Nymrcif khawf tiqpov aqyuif aqnyir yawqghaq navluf-anr dawqcawq puq ma de. Nymrcif nar aqgeu jeq aryamq nga laer aernar, yaerdawq khawf-eu aryamq mae de. Jawrnan dzeur-euq smq nan ngae mir, naqliq shif laf guiq-anr nae danqbae-awr nae ngaq nae dzoer ma. Aqmyanmyan mirnanq nan jawr aertaq yaf-eu lof-aer, aqduimaf tiqkawv lof-aer, aqdui mirtsaq khoertav yawdaef daef-eu teu-aq, daqyan lof-aer taef ma laer aer-eu garkawv-anr tafler-awr nae hawgeuf lar ma siq. Nymrcif keuv, nymrcif nar, aqduimaf tiqkawv lof-aer nyiq deuv tiqdeuv-anr le ma. Dzeurlaf ngae nar, aqgeu jeq-anr aer-eu nga laer aer-eu nar, aqdui mirtsaq khoertav yawdaef daef-eu teu-aq, daqyan lof-aer taef ma laer aer-eu garkawv-anr tafler-awr nae, saflar paw ghofdaef lar-euq ma laer aer garkawv-anr tafler-awr nae dzawgeuf ma. Nymrcif nar, saflar paw ghofdaef lar dzeur-euq nar, aqdui ha Miqyaer-euq zaq pyeuflar-euq mae laer aer garkawv-anr tafler-awr nae dzawgeuf le. Aqyuif aqnyir-or, nymrcif heugar deur narhaq lar-eu yawqghaq navluf, Miqyaer-euq yaerbof yaerdawq yagaq ngae tiqjawr, aqdir pyeuf-eu dawq, yawtsaq yawdawr-eu dawq yagaq-awr nae, nawq-anr paftawf taq-eu, nawq-anr kaflanr taq-eu jeq-anr nae puirpyaeq naeq mae laer ngar heulof-aer noeqtmq mya, ngar jan mya. Miqyaer-euq dawq aertaq-euq lof-aer, ngar aqjeq mirnae heulof aer-eu nga laer aer-eu nar, aqdui ha myaqmyaq tiqpav mirtsaq khoertav yawdaef daef-eu teu, mirtsaq khoertav yawdaef daef-eu teu-aq, daqyan lof-aer taef nya laer maqnoeq-eu ghawqmyani jawr-a. Maqsiq nya khawf ghawqmya jawr-eu mae. Teumirnae mirtsaq khoertav jav-eu jeq-anr dawqpaeq taq-awr nae daefluf-eu mae. Mirtsaq khoertav-anr dawqpaeq taq-awr nae daefluf mirnae, mirtsaq khoertav yawdaef daef ngae, maqya dzaq maqya dawr, aqcawq lof-aer maqjav, aqcawq lof-aer maqya byawq maqya tser-aq nar, yawdaef maqdaef nanrni pyeuflar-eu mae. Teumirnae aqyuif aqnyir-or, aqduimaf yaerbof yaerdawq ya dzawgeuf-eu mae. Dzawgeuf ngae tiqjawr nawr mirtsaq khoertav yawdaef daefle-euq teu tiqkhaer larkhaeq laer, tiqkhaer larkhaeq taef nga. Ngar gardeuv daef-eu teu-aq, aqghoer daqyan lof-aer taef nga. Tiqghaq navnav 10 khof daef, tiqghaq navnav 20 khof daef, tiqghaq navnav 30 khof daef, tiqghaq navnav 40, 50, 60 daef-awr nae, 70, 80 daef-awr nae, shir-awr nae mq khoertav yajawr le-eu mae. Maqngeur nar, Miqyaer-anr maqjan-eu, Sanqpaq Yeqsur maqjan-eu, Sanqpaq Yeqsur nae kakhof naeq-eu gar maqhageuf-eu tsawrhaq nar khawfni, shiqbuir lanma-anr ya ir-euq mae. Yaerbof yaerdawq haw ngae, nar teumirnae garma nyiq kanr dan laer mawrlar nga. Nawr Sanqpaq Yeqsur-anr hageuf-eu nar, mirtsaq khoertav teu gardeuv-anr daqyan lof-aer daef teugar teu shir-euq nar, ghofler ngae tiqjawr nawr mq khoertav-anr ya ghofler nga. Hawr-eu nawr Sanqpaq Yeqsur-anr maqhageuf nar, nawq-eu iqbax-eu baqdanae nawr shiqbuir lanma-anr ya ir nga laer heulof mawrlar mae. Nar-eu mirnae nymrcif tiqkawv lof-aer dzawgeuf lar ma. Mirnan nan jawr-anr maqya narhaq-eu deuq nar, nymrcif gardeuv narhaq ghaq nar, ghof-ir-awr nae tiqpov par narhaq-ir de. Mirtsaq khoertav yawdaef daef-aq, aqdui de mirtsaq khoertav yawdaef daef-aq, daqyan lof-aer taef ma laer aer garkawv-anr tafler-awr nae, ngar ardanq bae-euq deuv ngaeq dzeur taq ma de. Mirnan nan jawr aqgeu jeq nga laer aernar, saflar paw ghofdaef lar-euq tsawrhaq ma laer aer-eu garkawv-anr tafler-awr nae, nar nymrcif nar, saflar paw ghofdaef lar dzeur nar, aqdui Miqyaer-euq zaq pyeuflar shawq-euq ma laer aer-eu garkawv-anr tafler-awr nae, jalar-eu laer ghae ma de. Aqyuif aqnyir-or, ngar heugar maeqhu paw maqle mirnav nae, aqyuif aqnyir dawqcawq puq-awr nae heulof-aer bisiq bigaq ma de. Aqkar jaw de, aqkar jaw วันที่ de, 28-anr yaerbof dzaw-eu arjaw keuvlar shaw mae de. ABS smr khof hawr-eu ABB dzaw-eu arjaw keuvlar shaw mae. Nar teumirnae aqgeu ghaq maqsiq nyani jawrluf nar, heugar deuq-anr aernoeq naeq ma. Hawr-eu ABB dzawluf-eu deuq khawfni, kavmav jav-eu khoer laeqhmq nae oe taef-a laer heulof-aer noeqtmq ma de. Nar, ABS khof teu khawfni, ABS smr dzaw jir-eu deuq, ABS khof dzaw lanqlar taef-a laer heulof-aer noeqtmq ma de. Hawr-eu yaerbof maqdzaw ni, Jarlif maqdzaw ni jawrluf-eu deuq-anr heulof kurcawq ma. ABS smr dzaw le nya mae laer heulof kurcawq ma de. Tsuif nan khof-aq, hae dzaw-eu ardanq bae-eu siq-anr keuvlar shaw nga. วันที่ 28 de, jawrnan dzeur-eu nyiq nan nan-anr keuvlar-eu mae de, aqyuif nyir de. Nar-eu mirnae heulof-aer kurcawq ma. Aqkar jaw nar, aqkar jaw nar, yaerbof dzaw-eu maqngeur nar, Jarlif dzaw-eu arjaw keuvlar shaw-euq mae laer, ABS smr hawr nae kof hawr-eu biq laer heulof-aer dzaw-eu mae laer heulof kur cawq ma. Aqyuif aqnyir-or, aqduimaf tiqkawv lof-aer dawqcar tiqbymr narhaq-ir-awr nae, khoersanr mirtsa yaerbof yaerdawq-anr ghoe-awr nae ghaq yurgeuf gar le-anr taef-a de. Dawqcar teubymr nar, guiqlanq huiq-eu tsawrhaq laer heulof-aer aertaq-euq mae. Jaceuq deuvma 1 deuvzaq 1, 2, 3-anr nae yurdov taq-euq mae de. Dawqcar teubymr de. Teumirnae dawqcar teubymr jeq ter narhaq-awr nae, khoersanr mirtsa aqduimaf Miqyaer-euq yaerbof yaerdawq-anr ghoe-awr nae tiqkawv lof-aer ghaq yurgeuf lar taef-a laer heulof kur cawq ma. Miqyaer-euq dawqcar tiqpov narhaq-ir ma. Guiqlanq huiq-eu tsawrhaq tsawrjawr nae maeqbawq byaev lof-aer maqtsaq-aer, iqbaxzaq-eu garma maqyaw uqtaf, aqjav jav-eu tsawrhaq nuidmq-anr maqnuiv-a. Guiqlanq huiq-eu tsawrhaq Miqyaer-euq zanqdawq laqkhaq caer-awr, uqcif nanrghanr maqtsaevle ni, Miqyaer-euq zanqdawq dzardziv dziv-eu mae. Guiqlanq huiq-eu shar-eu jeq muiqlar sanrlar-eu mae. Aqyuif aqnyir yawqghaq navluf-anr dawqcawq tiqpov par puq ma de. Dawqcawq puq ma de, yawqghaq navluf-anr, yawqghaq navluf jawrshar dovdov jawr taef laer heulof-aer noeqtmq ma de. Iqnan khawfni tiqnan aqduimaf tiqkawv lof-aer Miqyaer-euq yaerbof yaerdawq-anr yur-awr nae ghaq yurgeuf lar ma. Aqjeq mirnae nga laer aer-eu nar, aqduimaf Miqyaer-euq yaerbof yaerdawq maqdzaw-euq nar, aqduimaf yawdaef daef ngae, aqjox daef-eu laer aqduimaf siqnya, nuima aqjox yataq-eu laer maqtaq tsaq nya. Hawr-eu keuvle teurle ngae, aqduimaf gardzaq garkawv aqjox shawq-eu laer khawfni aqduimaf shawq nya. Nar teumirnae, Miqyaer-euq yaerbof yaerdawq ya dzawgeuf-eu mae. Miqyaer-euq dawq nar, mqtav-euq dawq laer heulof-aer aer nya-eu mae. Tsawrhaqzaq-anr maeqbawq bif-eu dawq, tsawrhaqzaq-anr bimuiq bipar lar-eu hawr-eu tsawrhaqzaq bibu hawrjeq bibym binya lar-eu laer. Aqyuif aqnyir-or, aqkar jawr nar, yaerbof dzaw-eu arjawr keuvlar mae de. Yawshuif tiqpov par-aer pov naeq ma. Tiqghaq navnav maqnoeq taq nya-eu bawm laer tov noeq mya. Aqkar jawr nar, yaerbof dzaw-eu arjawr keuvlar mae de. Wantir 28 ngae nan yalar mae de. ABS dzaw-eu deuq khawfni yalar mae de. Wantir 28 ngae nan de nar, ABS smr khof dzaw-eu deuq khawfni wantir 28 ngae nan yalar mae. Jawrnan dzeur-euq 2 nan ngae nan yalar mae de laer heulof kurcawq ma de. Aqyuif aqnyir-or, aqyuif aqnyir-or, aqduimaf tiqkawv lof-aer Miqyaer-euq yaerbof yaerdawq-anr narhaq-ir kar-eu laer heulof-aer kurcawq ma de. Tiqkawv lof haw-ir ma. Ngaq gaq deuq aqcir toeqdov-a. Ok, aqyuif aqnyir-or, mirnan nan jawr nae-aer lar-eu jeq pyeuf-eu ma de. Teugar teu-aq lawr, aqdui mirtsaq khoertav yawdaef daef-eu teu-aq, daqyan lof-aer taef ma laer aer-eu garkawv-anr tafler-awr nae, aqyuif aqnyir-or, heugar deuq-anr Kalizaq deuq-aq, Kalizaq deuq-aq, dawqcar teu bymr gaqhaw taef-a laer ngar heulof jan le. Aqgeu bymr nga laer aer-euq nar, caer yaeq, caer yar mr-ir-awr caer yaeq yaeq-aer nae caer pi-aer nae ghofler ma. Miqyaer jawrgar laer heulof-aer car-eu jav mae lawr. Haeq teu teugar deuq nae lar-euq mae aqyuif aqnyir-or. Caer pi-awr ghofler ma laer aer-eu khoer, aqdui ha mirtsaq khoertav yawdaef daefle-euq teu-aq, aqdui ha yarsaq-anr ir-awr, yarmyaq myaq-awr, de, caer ka-awr, caer myanlar-awr nae, caer yaeq-awr nae pi nae ghoflar gar dur-iq taef nga. Aqdui ha mirtsaq khoertav yawdaef daef-eu teu tiqkhaeq larkhaeq yadaef taef nga. Mirtsaq khoertav yawdaef daef-eu teu-aq, Miqyaer-euq yaerbof yaerdawq-anr haw-awr nae, hawkhaeq-anr haw-awr nae, Miqyaer-euq yaerbof yaerdawq-anr haw-awr nae, Miqyaer-euq hawkhaeq-anr nae haw-euq nar, tiqkhaeq larkhaeq taef nga laer heulof mawrlar-eu mae. Miqyaer-euq gar mrluiv nar ya ghofler nga laer heulof mawrlar mae aqyuif aqnyir-or. Ngar aqjeq mirnae heulof aer-eu nga laer aer nar, aqyuif aqnyir siqnya taef-a. Erlirya laer kur ghaq, Erlirya aqyawf Miqyaer-euq gar mr-awr mrluiv jir-euq nar, Miqyaer nae khaer-eu jeq aqyawf mrluiv jir-eu nar, tiqpov taef-aer maqshir ni mqtav ciqdav ghae mae. Erlirya de, Erlirya tsawrkhof maqkhof larni ya ghofdav ler-euq mae. Nar, dzar tiq ghaq, Yorhaq bartirsaq mr-eu ghaq, mrnaeq-eu ghaq, Sanqpaq Yeqsur maeqhu kof siq oehuq-eu ghaq, aqyawf 30 khof dzaeq-ir nar, Heqlor nae uqduq bi tov tsaev-euq mae. Khoer-aq Miqyaer nae sheuqkhof-eu mae. Aqyawf Miqyaer-euq gar mrluiv-euq mirnae, teumirnae Miqyaer-euq gar mrle-awr mrluiv jir-euq nar, aryamq tsaqlar ngae ghofler nga laer heulof mawrlar mae. Nar, Sanqpaq Yeqsur khawf 33 khof dzaeqni jawr-eu taef mae. Aqjeq mirnae teumyan taef-aer jawr-euq nga laer aer-eu nar, gar mrluiv jir-euq mirnae ghofdav ler-euq mae. Hawngae tiqjawr mirtsaq khoertav yawdaef daefle teugar teu-aq, aqdui maqsiq nya nae maqngeur nmr. Miqyaer-euq yaerbof yaerdawq-anr nae haw-euq nar, aqdui ha tiqjeq aqpaq mrle-eu laer jawrle taef nga. Tiqjeq aqpaq bimr-eu laer bijawrle-euq ghaq jawr-eu nga laer heulof mawrlar mae. Yaerbof tiqdeuv hawngae heulof mawrlar mae. Yaqkov deuvma 4 deuvzaq 14 lafkhoer heulof-aer taq mae. Aqdir aernar, nishawq aqjox-aer pyeuflar-eu laer nawmaf maqsiq nya. Nawmaf-euq daefzir aqgeu jeq-anr dur-eu nga. Tiqkhaeq taef-aer yamawr byov-ir-eu ircuf-eu saqkhoeq lof-aer dur-eu mae laer heulof-aer taq mae. Tsawrhaq-euq daefzir taq teunavni nymr nga laer aertaq-euq jeq pyeuf mae. Ircuf-eu saqkhoeq nar, aqjeq-anr aermawf nga laer aer-euq nar, aqdui ha yawgav yaq-anr safghawr ngae uqkhoeq dovle mae lawr. dovle dzeur-eu nar tiqkhaer larkhaeq taef laer saf laer caev byov jir mae lawr. Hawr-eu aqduimaf hawq nyoer janr ngae maqngeur nar, hawq nyoer caf ngae, hawr-eu hawq mr ngae, hawq pyuq pyuq taeqtaq-eu gar pan ngae tiqjawr uqkhoeq khoer tanqlar mae lawr. Nar tiqkhaer larkhaeq nar byov-ir mae lawr. Khoerlof dur nga laer aermawf-eu nga, aqdui ha daefzir teugar teu-aq lawr. Nar-eu mirnae iqnan aqyuif aqnyir-anr heulof-aer aernaeq mawf mya. Aqduimaf-euq daefzir teugar teu-aq, tiqkhaer larkhaeq yadaef taef nga. Tsawrmawq mawqlar-eu deuq taef-aer maqngeur, zaqkhawf shirnya-eu nga laer mawrlar-eu mae. Tsawrmawq mawqlar nae shir-euq khoer-aq, aryamq tsaqlar nae shir-euq, hawr-eu zaq ngae shir-euq-aq, aryamq maqtsaqlar ngae shir-euq laer heulof-aer taef-aer noeq mae, aqdui ha tsawrhaqzaq. Aerkhawf, Miqyaer-euq yaerbof yaerdawq-anr hawngae tiqjawr teulof-aer maqngeur nga de. Zaq ngae shir-eu khawfni aryamq tsaqlar-awr gar mrluiv jir-awr nae shir-euq laer jawr-eu nga. Tsawrmawq mawqlar ngae shir-euq khawfni khoer-aq, mawqlar ngae mrluiv-euq mirnae shir-euq laer heulof mawrlar nga. Aqyuif aqnyir-or, nawr tsawrkhof khovlar-awr nae tsawrmawq maqmawq lar-eu gar yashir-euq nar, aryamq maqtsaqlar-euq gar shir-eu mae laer aer-euq nar, nawr Sanqpaq Yeqsur hawr-eu de, Yorhaq bartirsaq khoer aryamq maqtsaq-eu gar laeqlar calar nae shir-euq mae laer aermawf-eu jeq pyeuf-eu mae. Teumirnae aqduimaf tsawrhaqzaq-euq hawkhaeq nae maqngeur-eu, tsawrhaqzaq-euq nuinoeq nae maqngeur-eu, Miqyaer-euq hawkhaeq nae hawlar-awr nae dzawgeuf kar-eu laer kurcawq le. Myaqmyaq tiqpav zaqguq-anr ngae nae shir-euq nar hae, laeqlar calar nae shir-euq mae, aryamq maqtsaqlar gar shir-euq mae laer heulof-aer noeq laf. Teu-aq maqtsaq nga laer ngar heulof-aer aer peuq ma. Aqjeq mirnae nga laer aer-euq nar, aqdui Miqyaer maqngeur-eu mirnae tsawrhaq tiq ghaq de, tsawrhaq tiq ghaq zir armyav jav-awr nae aryamq aqgeu ngae tsaqlar laer aqdui maqsiq nya. Aqdui maqsiq nya. Sanqpaq Yeqsur khawfni 33 khof dzaeqni taef-aer daef-eu mae. Khoer-aq, Miqyaer aqyawf-anr 33 khof dzaeqni bidaef-eu taef mae. Aqjeq mirnae nga aernar, aqyawf gar mrluiv jir-euq mae. 33 khof byanlar nar, Miqyaer 7 khof mae. Yorhaq bartirsaq khawfni 30 khof dzaeqni uicuiv jawr nae Miqyaer nae sheuqkhof-eu mae. Heqlor nae kawqlanr bitov-euq mae, duq bitov-euq mae. Khoer-aq, Miqyaer nae sheuqkhof-eu jeq pyeuf-eu mae. Aqyuif aqnyir-or, aryamq tsaqlar-euq mirnae, nar-eu mirnae, tsawrkhof maqkhov larni shir ngaq laer-aq, aryamq maqtsaqlar-eu mirnae shir-euq nga laer maqaer nya. Aqyuif aqnyir de, nar-eu mirnae aqyuif aqnyir-anr heulof-aer aernaeq mawf mya. Yawqghaq navluf mirtsaq khoertav yawdaef daef-eu teu-aq, tiqjeq aqpaq-eu gharduq daefle taq-awr nae jawr-eu nga laer, aqgeu jeq-eu gharduq daefle-euq nya laer povduq ngae nan, nawr shirmanr tsanrlar-euq mae laer aer-eu mae. Nawr aqgeu jeq-eu gharduq daefle-awr nae, aqgeu jeq-eu baqdanae daefluf nya laer nawr maqpov duq khoerkeuvni-aq, nawr shirmanr maqtsanrlar-a siq. Aqjeq mirnae nga laer aernar, nawr aqgeu jeq-eu gharduq daefle nya laer maqpov duq-eu mirnae, maqpov miq mirnae, nawr khoerjeq maqya mr-aq siq. Nawr iqnan aqgeu jeq-eu gharduq daefle nya laer maqpov duq taqni jawrluf nar, nawr doe doe gha gar khoerjeq teujeq laer mr mr jawr la. Haqngeur-eu jeq mr la. Aerkhawfni, nawr aqgeu jeq-eu gharduq daefle-awr, aqgeu jeq yamr-eu nga laer nawr pov duq dzeur-euq nar, nawr khoerjeq mrnya lar-eu shaw-eu mae. Khoerngae nan nawr shirmanr tsanrlar-euq mae. Heumirnae ngar aqyuif aqnyir ghaq khoerlof-aer bifnaeq mawf mya de. Nymrcif aqduimaf tiqkawv lof-aer dzawgeuf lar kar-eu laer khoerlof-aer kurcawq le. Heugar deuq yaerbof aertaq-eu aqdui ha daefzir aqgeu jeq dur nga laer aer-eu nar, yawnymr nymr lar, ircuf-eu saqkhoeq lof-aer dur mae laer khoerlof-aer aertaq-euq mae. Teumirnae iqnan ngar heulof-aer aer ma. Ngaq nae ngaeq-eu gar yawmuiq par narhaq nar, de, nawr ghovshaw lar taef-a laer, aqyuif aqnyir ghovshaw lar taef-a laer ngar heulof-aer jan ma. Aqdui mirtsaq khoertav yawdaef daef-eu taq daqyan lof taef nga, daqyan lof taef ma laer heulof-aer aernya lar nyani, ngar heulof-aer kurcawq ma. Aqyuif aqnyir-or, yaerbof yaerdawq-anr haw-awr nae tiqkawv lof-aer dzawgeuf lar kar-eu laer, teu aryaer huiqdui dui-eu jeq pyeuf-eu mae. Nawr yasiq nya-euq nar, nawr mirtsaq khoertav tiqkhaer larkhaeq-anr maqya daef nga laer nawr siqnya-euq mirnae, nawr mrpaq-aer ghae jeq mr ir-eu mae. Baeqlaeq sardaer maqpar daef mae. Nawr mirtsaq khoertav-anr dawqpaeq taq-awr nae maqpar daef mae. Mirtsaq khoertav jav-eu jeq-anr maeqjir maqpar jir-eu mae. Mirtsaq khoertav jav-eu jeq-anr dawqpaeq taq-awr nae maqpar daef-eu mae. Nawr daqyan lof taef nga laer nawr hawdov-awr nae, aqdir nar ngar mirtsaq khoertav yawdaef daef-eu taq, Miqyaer-euq gar bimr-eu laer, Miqyaer-euq yawshaef khanqsaer dov-ar ni bidaef le-euq nga laer Nawr siqnya-euq mirnae, 1 Gawrliqtu, 1 Gawrliqtu maqngeur de, 1 Beqtuvluv deuvma 2 deuvzaq 11-anr heulof-aer taq nga. Ngar zawr gaq-eu aqyuif aqnyir deuq-or, nawmaf aqcawq mirkhanq-anr jawrzar sharpov luf-eu daqyan taefmae. Nawmaf de, ngar nawmaf-anr heulof-aer shar-eu ma. Nawmaf-euq nuima saflar-anr guirdeuv deuv luf-eu shiqshaq-eu nuikhanr byaerdzae yaf-awq laer, Beqtuvluv aqjeq aertaq nga laer aernar, aqyuif aqnyir deuq-or, nawmaf aqcawq-euq mirkhanq-anr jawrnaq jawrzar sharpov luf-eu daqyan taefmae. Teumirnae, nawmaf-anr muiqjur jur lar-eu nawmaf-anr, hawjeq nawmaf-anr muiqjur jur lar-eu nawmaf-anr, hawjeq lawqhaw lar-eu, murlar-eu jeq-anr byaerdzae-awq. Shiqshaq nuikhanr byaerdzae-awq. Tiqkhaer larkhaeq yadaef taefmae. Teujeq-anr muiqjur, hawjeq maerjuir juir juir-aer taqpar jawr, maerjuir juir juir taqpar jawr laer aryamq smq taef nga laer aernaeq-eu jeq pyeuf-eu mae aqyuif nyir-or. Nar-eu mirnae iqnan aqduimaf gardeur hawlar le aqyuif nyir-or. Aqjox pyeuf nga laer, Gawrlawrsaer deuvma 3 deuvzaq 2 lafkhoer khawfni ghaqkhaer Pawrluv tiqpov paraer taq-eu mae. Nawmaf-euq nuinoeq mirtsaq-euq khoertav jav-eu jeq-anr maqngeur-eu, mq khoertav jav-eu jeq-anr noeqtsov taq-awq laer heulof-aer taq-euq mae. Aqyuif nyir-or, teumirnae iqnan ngar lof-aer ma. Nawmaf-euq de, nawmaf-euq nuinoeq teu mirtsaq khoertav jav-eu jeq-anr maqngeur, mq khoertav jav-eu jeq-anr noeqtsov taq-awq. Aqjeq mirnae nga laer aernar, aqdui mirtsaq khoertav yawdaef daef-eu taq daqyan lof-aer taef ma. Daqyan taef ma laer heulof-aer aernaeq-eu mawf mya. Aqyuif nyir-or, nar teumirnae mirtsaq khoertav jav-eu jeq-anr dawqpae taqpar taq-awq lawr laer heulof-aer kurcawq ma. Aqyuif nyir-or, haeq gardeur ir ma. Tiqkawv lof-aer Miqyaer-euq yaerbof yaerdawq-anr hawhaw-aer ir-eu gharduq guiqlanq tiqpov shar ma aqyuif nyir nga. Aqda Miqyaer-or, nawq-eu guiqlanq-anr jaceuq ma de. Guiqlanq huiqmya Aqda Miqyaer-or, nymrcif khawf tiqmir nawq-euq yaerbof yaerdawq-anr ghoe-awr nae ngamaf tiqkawv lof-aer ya ja sawrlar-euq ma. Mirtsaq khoertav yawdaef daef-eu taq daqyan lof-aer taef ma, daqyan taef ma laer aer-eu garkawv-anr tafler-awr nae, ngamaf ya ja sawrlar ngae tiqjawr, Aqda Miqyaer-or, haeq nawq-anr nae oe-euq yasiq tsawrganr, nawq-euq muiq-eu yawshawr saflar-euq lafsawq za-awr, nawq-euq muiq-eu yawshawr saflar heugar deuq dzoeqler-awr nae, nawr ngamaf-anr sheuqghae lawr. Yawshawr saflar-or, nawr ngamaf-euq saqlaq geuf-awr, nawr ngamaf-euq aqyuif geuf-awr nae sheuqghae naeqlawq. Heugar deuq ya narhaq luf-eu yawqghaq navluf-eu nuima lafkhoer, larghov toeqpan-awr, maeqnui toeqpan-awr, naqbawr toeqpan-awr, aqdir pyeuf-eu dawq, yawtsaq yawdawr dawq yagaq-awr nae, mirtsaq khoertav jav-eu jeq nae bi paftawf taq-euq gar puirpyaeq naeqlawq. Aqda Miqyaer-or, nymrcif haeq heu yamq lafkhoer nawq lafkhoer nae taq ma de. Yawshawr saflar-or, guiqlanq huiqma de. Nawr gar mr naeqlaf-euq mirnae, dawqtawvluf Sanqpaq Yeqsur tsawrmyanr ghoe-aer shar ma. Aqmeq. Aqyuif nyir-or, ngar heulof-aer, aqyuif nyir-or, heulof-aer aernaeq mawf mya. Aqdui mirtsaq khoertav yawdaef daefle teu daqyan lof taef nga laer aer teugar teu, irduq larduq jav de. Teumirnae nymrcif ngar duqjawr ni ja shaw naeq ma. Aqjeq mirnae aqdui-aq daqyan lof taef nga laer, aqjeq mirnae aqdui-aq mirtsaq khoertav yawdaef daef teu shiqshaq heugar deuq tsaevkanr tsuf tsuf-aer, shiqshaq teu shaqjir tsuf tsuf-aer aqjeq mirnae yadaef luf nga laer, aqjeq mirnae teu hmq-anr yaghoe nga laer aqkar nmr ngar aqlawq lawr ja sawvlar ma. Nar aqdir nar, aqdui ha pyeuf-eu ghaq nar mawrdo gar deuq-anr shiqshaq piluf-eu teu-aq maqngeur nga. Nuibar lafkhoer anr-eu saflar khoerghaq nga. Teu-aq aqdui ha-euq shiqshaq teu-aq aqdui ha-euq paerkhanq lof dur nga. Saflar jawrnya-euq paerkhanq maqngeur nar saflar-euq nymr lof heulof dur nga. Mirtsaq khoertav daef nar saflar-euq hawjeq saflar teu mirtsaq khoertav jawr nar shiqshaq teu hmq-anr yaghoe nga laer heulof mawrlar nga. Nar teumirnae iqnan aqduimaf mirtsaq khoertav jawr-eu teu daqyan lof-aer daefle ngae, daqyan lof-aer jawrle ngae, shiqshaq teu hmq-anr yaghoe nga laer heulof mawrlar nga. Nar-eu mirnae ngar aqlawq aqlawq-aer duqjawr ni ja sawr ja sawr ir ma. Teumirnae gardeur ngaq nae cantae-aer deuq nar ghovshaw ler taef-a laer heulof-aer noeqtmq ma de. Tiqkawv lof ir ma. Dzeurlaf ngaejawr, aqdui mirtsaq khoertav yawdaef daef-aq, daqyan lof taef ma laer ja sawr-euq khoer ardanqbae deuq nar, saflar paw ghofdaef lar-euq ma laer heulof-aer ja sawr-euq ma. Nawr Sanqpaq Yeqsur-anr hageuf lar dzeur-euq nar, nawr saflar paw ghofdaef lar dzeur-euq mae. Saflar paw ghofdaef lar-euq teugar teu, aqjeq mirnae ngar khoerlof-aer nga laer aer-euq nar, aqdui ha haiq laer nga. Ardanqbae ngae, Miqyaer aqdui ha-anr bae ngae tiqjawr, aqdui ha Miqyaer naeq-aer tiqkawv lof-aer jawr nga. Eqdeq yarkur-anr jawr nga. Eqdeq yarkur-anr jawr-eu khoer de, Miqyaer naeq-aer tiqkawv lof-aer dawqpae taeqni jawr nae Miqyaer naeq-aer dawq ngaeq ngaeqcawq ngaeqcawq ngaeqcawq-aer jawr nya nga. Aqdaq-awr nae Erbav aqyawfnyaf Miqyaer naeq-aer dawq ngaeq ngaeqcawq ngaeqcawq-aer jawr nya nga. Aqyuif aqnyir-or, heugar deuq mawrlar nga. Khoerngae-aq saflar maqshir-aq siq de. Nar-eu mirnae Aqdaq hawr nae Erbav aqyawfnyaf Miqyaer naeq-aer dawq ngaeqcawq nya-eu nga laer heulof mawrlar nga. Aqyuif aqnyir gar hawma. Ardanqbae sanqbof deuvma 3 deuvzaq 9 nae 10 heulof-aer taq nga. Khoerngae, Miqyaer pyeuf-eu Ya've Miqyaer Aqdaq-anr kur-awr, Nawr aqgeu gar jawr-eu le laer aqyawf-anr narhaq-euq mae. Khoerngae, Aqdaq aer-eu, Ngar nermyawvni ghaeluf mirnae, yarkmr-euq lafkhoer nawq-euq tersar yagaq ngae guv-awr caevzaf-euq ma laer heulof aer mae. Aqyuif aqnyir-or, Aqdaq hawr nae Erbav Miqyaer-euq tersar gaqnya gaqnya-anr jawr-euq teugar teu-aq, aqjeq mirnae nga laer aer-euq nar, Miqyaer naeq-aer dawqpae taeqni jawr-awr saflar khoer maqshir-euq mirnae, saflar khoer maqshir-euq mirnae, aqyawf Miqyaer-euq dawq gaqnya nga. Tiqnan keuvle ngae, aqyawf iqbax mr nar, mr mr dzeur-euq nar, saflar teugar teu shir nga. Aqyuif aqnyir-or, Lormav deuvma 3 deuvzaq 23 aertaq-euq, aqjeq mirnae aer-euq nar, tsawrhaqzaq dawqtawvluf iqbax mr-awr Miqyaer-euq yawshaef khanqsaer-anr nae kaq-ir taq-euq mae laer. Aqdui ha aqjeq mirnae Miqyaer-euq tersar maqgaq nyani, Miqyaer-euq yawshaef khanqsaer naeq-aer kaq-ir-awr, Miqyaer naeq-aer kaq-ir taq-awr nae, mirtsaq khoertav daqyan lof-aer aqjanr daef daef-aer can nga laer aer-euq nar, iqbax mr-euq mirnae, iqbax mrnya laer-aq, Miqyaer-euq saflar aqdui ha naeq-aer maqpar jawr-awr nae, aqdui ha saflar taef-aer jawryaf-awr nae, Miqyaer naeq-aer dawq ngaeq maqngaeq cawq nyani, Miqyaer-euq daefjeq daefkawv maqsiq nyani, Miqyaer-euq dawq maqgaq nyani, shiqshaq naqbawr teu maqgaq nyani pyeuf-ir shaw nga. Pyeuf-ir shaw-euq baqdanae, aqduimaf Miqyaer naeq-aer dawq maqngaeq cawq nyani pyeuflar nae, mirtsaq khoertav doe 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 gha gar, hangeur gar cancan-ar heulof shaqluf nga. Nar-eu khoerngae tiqjawr Miqyaer aqdui ha-anr povkhof le-eu laer oe ngae tiqjawr, aqjeq mirnae Sanqpaq Yeqsur oe-euq nga, shiqshaq pir nae oe-euq nga laer aer-euq nar, Miqyaer aqyawf aqdui ha naeq-aer nanr nae ngaeqcawq luf-awr ngaeqcawq mawf khawfni aqdui ha maqgaq nya mirnae, aqjeq mirnae maqgaq nya-euq, shiqshaq-eu naqbawr teu ciqhmr-awr nae narhaq ngae, saflar-euq dawq khoer maqgaq nya-euq mirnae, Miqyaer aqdui ha naeq-aer maqngaeqcawq nyani pyeuf-ir-aq, iqbax mr-euq baqdanae Miqyaer-euq yawshaef khanqsaer naeq-aer kaq-ir taq-awr nae, saflar shirkhav-euq baqdanae, Miqyaer-euq dawq khoer-aq saflar-euq dawq pyeuf-eu mirnae aqdui maqgaq nyani pyeuf-ir-aq. Nar teumirnae Miqyaer aqdui ha-anr kurkhof le-eu, aqdui ha-anr tiqpov lavdaef le-eu laer Miqyaer aqyawf shiqshaq pir nae par daefle mae. Shiqshaq pir nae daefle-euq khoer-aq, aqdui ha-anr ngaeqcawq nyani laer arpyar daq-awr nae daefle mae. Yorhaq deuvma 1 deuvzaq 14 lafkhoer heulof-aer taq mae. Dawq khoer-aq, shiqshaq pir-awr aqdui naeq-aer jawrle-euq mae. Aqyawf-euq yawshaef khanqsaer-anr aqdui yamawr-euq ma laer heulof-aer taq mae. Miqyaer aqdui ha naeq-aer ngaeqcawq mawf duidui-euq mirnae, aqyawf aqdui ha-euq saflar lavdaef le-awr nae, aqdui ha-anr sheuqkhof mawf-eu baqdanae, aerkhawfni saflar khoer maqpar lavdaef nya luf, aqdui ha maqgaq nya-eu mirnae, Miqyaer-euq dawq maqgaq nya-eu mirnae, Miqyaer-euq daefjeq daefkawv maqsiq nya, iqbax naf mirnae, iqbax teu lavtsoeq lar-eu mirnae, khoer baqdanae Miqyaer Sanqpaq Yeqsur-anr shiqshaq pir-awr nae bidaef le-awr nae aqdui naeq-aer bingaeq cawq le nga. Bingaeq cawq le, bingaeq le ngae aqdui ha gaqnya lar nga. Teumirnae Miqyaer aqdui ha-anr Sanqpaq Yeqsur-anr ghoe-awr nae povkhof le-euq jeq pyeuf-eu nga. Povkhof le-euq teugar teu-aq, shiqshaq teu pir-awr nae aqdui ha iqbax gharduq shirdan le-euq, iqbax arpoeq tsoeq le-euq, hawr-eu nyiq jeq tiqjeq nar, Sanqpaq Yeqsur shiqshaq pir nae oe-euq mirnae mirtsaq khoertav tsawrhaq lof-aer daefle-euq mirnae aqdui ha nae ngaeqcawq nya lar nga. Nar-eu mirnae aqdui ha nae ngaeqcawq-eu dawq teugar teu yur-awr nae aqdui ha yagaq ngae tiqjawr aqdui ha-euq saflar teugar teu daeflar nga. Haegar haw ma. Sanqpaq Yeqsur aqdui ha-anr povkhof le-aq jawr povkhof le nga laer, Yorhaq deuvma 1 deuvzaq 10-anr nae 11-anr heulof-aer taq mae. Aqyawf mirtsaq-euq khoertav jawr-eu mae. Mirtsaq heusiq aqyawf-anr ghoe-awr baetaq-eu khawf, mirtsaqzaq aqyawf-anr maqsiq nya. Deuvzaq 10-anr heulof-aer taq nga. Miqyaer mirtsaq heusiq-anr jawr-eu mae, Sanqpaq Yeqsur mae. Aerkhawf, mirtsaq heusiq aqyawf-anr maqsiq nya. Mirtsaq heusiq-aq, aqyawf-anr ghoe-awr nae bae-eu khawf, mirtsaqzaq aqyawf-anr maqhageuf-a laer aertaq-euq mae. Sanqpaq Yeqsur Miqyaer pyeuf-eu mirtsaq heusiq-anr oe oe oe-awr nae jawr khawf, aqdui ha-anr pov khof le khawfni, aqdui aqyawf-anr maqsiq nya. Hawr-eu aqyawf-anr maqsiq nya taef maqngeur, maqlof ni aqyawf-anr maqhageuf-a aqdui. Sanqpaq Yeqsur oe-awr nae jawr khawfni nar, 11-eu par hawngae, aqyawf baetaq-eu, aqyawf nae baetaq-euq mirtsaq-anr oe-euq khawf, aqyawf-euq tsawrhaq deuq aqyawf-anr maqhageuf-a laer heulof-aer taq mae. Aqyawf nymr, Sanqpaq Miqyaer aqdui ha nae ngaeqcawq mawf-eu, aqdui ha-anr sheuqkhof-eu laer de, aqdui ha-anr pov khof le-euq khoer shiqshaq pi-awr nae aqyawf nae baetaq-eu tsawrhaq jawrgar oe-awr nae hawq par shar dzaq le. Aqyawf nae baetaq-eu tsawrhaq jawrgar oe-awr nae ngaeqcawq le ngae tiqjawr tiqghaq-iq aqyawf-anr maqhageuf nga. Aqyawf nymr, tiqghaq-iq maqhageuf nga. Aerkhawfni, yawqghaq navluf maqhageuf-eu nga laer taef-aer maqngeur nga. Gardeur hawngae aqyawf nymr, Yorhaq deuvma 1 deuvzaq 12 lafkhoer aqjeq aertaq nga laer nar, aerkhawf aqyawf-anr hageuf-awr aqyawf-euq tsawrmyanr-anr kharjan-eu tsawrhaq, aqyawf aqyawf-anr aryaq bif-awr Miqyaer-euq zaq bipyeuf lar-euq mae laer aertaq nga. Hawngae tiqjawr ghaqkhaer deuq Sanqpaq Yeqsur-anr hageuf-awr nae, ghaqkhaer deuq Sanqpaq Yeqsur naeq-aer cantae nga laer heulof mawrlar nga. Miqyaer aqdui ha-anr pov khof le ngae, aqyawf nymr, heugar hawngae tiqjawr, nawr Sanqpaq Yeqsur-euq tsawrmyanr jan-euq nar, nawq-anr Sanqpaq Yeqsur aqyawf aryaq bif-awr nae Miqyaer-euq zaq bipyeuf lar nga. Miqyaer-euq zaq bipyeuf lar aer teugar teu-aq, Miqyaer jawrpaw tiqpov parbi of khof lar-eu aqyawf nymr. Nar, teugar hawngae tiqjawr haeq laer mawrlar nga aqyawf nymr. Miqyaer aqdui ha jawrgar oe ngae, saflar taef-aer maqoe nya nga. Shiqshaq pi nae ya oe nga mirtsaq khoertav. Hawr-eu aqdui khawf mirtsaq khoertav daefle teu saflar taef-aer maqoe nya nga. Shiqshaq-eu mawrdo teu hmq-anr ghoe nae yadaef le nga. Shiqshaq-eu mawrdo teu ghoe nae mirtsaq khoertav daef-eu teu, daqyan luf-aer daef-eu teu, 20, 30, 40, 50 khof teu kaq-anr maqngeur nar, maqya daef nga aqyawf nymr aqdui-aq. Tiqghaq nav nar, zirbaw nar khawfni 90 khof-anr keuv daef keuv nya laer. Nar teumirnae, iqnan aqdui-aq daefluf-eu shiqshaq teugar mawrdo teugar teu-aq, saflar-euq mawrdo, saflar-euq mawrdo laer aer nya nga lawr. Saflar-euq paerkhanq maqngeur nar, saflar-euq nymr laer heulof-aer aer nya nga aqyawf nymr. Aqdui ha shir-euq nar, haiq laer nga aqyawf nymr-aq. Aqdui ha saflar teugar teu Miqyaer-anr nae oe ngae gar mirtsaq khoertav daefle ngae, aqdui ha mawrdo shiqshaq teu ya jav-eu nga. Nar teugar teu-aq, Miqyaer mirtsaq yurlaf-awr nae, taev-awr nae, de, taev-awr nae, shiqshaq teu bijav lar-awr nae, aqdui-aq saflar gardawv-anr naeq nga. Nar teumirnae aqdui-aq mirtsaq khoertav teugar teu-anr kharjawr ngae keuv-aq, aqdui-aq shiqshaq teu hmq-anr ghoe nae jawr nya nga. Nar tiqnan keuvlar ngae Miqyaer aqdui ha-anr sheuqkhof ngae tiqjawr, aqdui ha saflar aqdui ha mawrdo nae dov-ir-euq nar, aqdui ha mawrdo teu shiqshaq teu mirtsaq tiqpov parpyeuf khof-ir nga. Aermawf-eu nar, aqdui ha-euq mawrdo pyeuf-eu teugar nymr mawrluf-eu teugar teu-aq, saflar-euq paerkhanq maqngeur nar saflar-euq nymr taef nga laer heulof mawrlar nga. Aqdui ha pyeuf-eu aqdir pyeuf ghaq nar saflar nga laer. Nar teumirnae iqnan nawr hawr nae ngar mirtsaq khoertav yawdaef daef teu-aq, tiqkhaer larkhaeq daef-eu heugar heugar ya tser geuf nga. Tiq, nawr Sanqpaq Yeqsur nae iqbax gharduq shir-euq dan-eu gar nawr hageuf ma laq? Maqngeur nar, nawr maqhageuf laq laer, nawr maqhageuf-eu nar, shiqbur ma-anr ya ir-eu nga. Iqbax mrmi nae za-euq arpoeq teu-aq yashir mae laer aer-euq lof-aer, nawr shiqbur ma yagaq anr-ir mae. Hawr-eu nawr Sanqpaq Yeqsur-anr hageuf-eu nar, nawr mqtav-anr yajawr ler mae. Nawr Miqyaer-euq zaq pyeuflar-euq mae. Aqjeq mirnae heulof aer-eu nga laer nar, iqbax mr-euq mirnae za-euq arpoeq yashir mae aer-euq lof-aer, arpoeq khoer ya tsoeq-eu mirnae, Sanqpaq Yeqsur nae coeqdzeur-euq gar nawr hageuf ma laq, maqhageuf laq laer teugar dui ir nga. Hawr-eu mirtsaq khoertav yawdaef daef-eu daqyan lof-aer daef-eu teu gar daef ngae, nawr Miqyaer-euq dawq yagaq-awr nae, Sanqpaq Yeqsur hageuf lar-awr nae, Miqyaer-euq zaq pyeuflar dzeur-euq nar, mirtsaq khoertav yawdaef daef ngae, nawr mqtav jav-eu de pyurshuir pov uiq le laq? Hawr-eu mirtsaq khoertav jav-eu jeq-anr dawqpae taq-anr nae daefle laq laer nawq nav jav-euq nga. Nawr mqtav mirkhanq-anr jav-eu jeq-anr dawqpae taq-awr nae daef-eu nar, nawr ghofler ngae, nawr mrpoeq lafsawq za-awr nae nawq-eu gharduq ghawqmyani Miqyaer laeqhmq taq nga. Nar nawr mirtsaq khoertav yawdaef daef ngae, nawr mirtsaq khoertav-anr dawqpae taq-awr nae daef-eu nar, nawr mq khoertav jawrler ngae yawqngaef yawqkur-aer yajawr ler mae. Miqdzaq puiv, irkanr miqdzaq-anr puiv ngae, mawrdo taef-aer caevbuq-eu lof-aer khoerlof-aer yajawr ler taef mae laer Miqyaer-euq yaerbof yaerdawq khoerlof-aer taq mae. Hawr-eu Sanqpaq Yeqsur nae iqbax gharduq pidzae-eu gar maqhageuf ni, Sanqpaq Yeqsur maqhageuf lar-eu deuq nar, shiqbuir lanma-anr yagaq anr mae laer aertaq-euq mae. Khoerlof-aer pyeuflar-eu mae. Aqyuif aqnyir teumirnae, iqnan aqduimaf-euq daefzir mirtsaq khoertav yawdaef daef teu-aq, tiqkhaeq larkhaeq lof-aer, daqyan lof-aer khoerlof-aer daef-eu taef nga laer khoerlof-aer mawrlar-eu mae. Heugar tiqpov par-awr tsaf-iq ma. Saflar paw ghofdaef lar-euq garkawv tafler-awr nae, Sanqpaq Yeqsur mirtsaq khoertav jawr ngae, saqlaq lor tiq ghaq, Nirgawrdiq laer kur mae teughaq-anr, Paqliqsaer pyeufluf-eu aqyawf khawf maqghov shaw nya. Saflar paw ghofdaef lar-euq gar aqjox aer ler teu laer, ngar mirtsaq khoertav yawdaef daef-eu teugar teu-aq, hawrjeq tiqzir taef-aer daef-awr nae shir-eu teu maqngeur nar, yawshuif tiqpov ghofdaef lar teugar teu-aq maqgaq haw-a, maqsiq nya haw-a laer khoerlof-aer narhaq-awr nae, khoerlof-aer hawrjeq khoerlof-aer Sanqpaq Yeqsur nae narhaq-awr nae aqyawf Sanqpaq Yeqsur-anr khoerlof-aer aerkhof naeq-euq mae. Haeqgar hawma aqyuif aqnyir, Yorhaq deuvma 3 deuvzaq 3 lafkhoer khoerlof-aer aertaq mae. Yeqsur aerkhof naeq-eu, Ngar nawq-anr aqdirma-aer aernaeq nya. Tsawrhaq tiq ghaq maqdaef pov maqdaef par nar, Miqyaer uvlanr-eu jeq-anr maqya uvler-a laer aertaq-euq mae. Nar, Nirgawrdiq khoerlof-aer aernaeq-euq mae, Sanqpaq Yeqsur-anr lawr. Nirgawrdiq aqyawf-anr narhaq-eu, mawqle-eu tsawrhaq aqjox-aer daefpov daefpar nya-eu la? Aqma-euq uqma-euq lafkhoer uvler-awr, nyiq pov tiqpov par daefle nya la laq laer heulof-aer narhaq-euq mae. Mawqle-eu tsawrhaq aqjox tiqpov par daefpov daefpar nya la laer narhaq-euq mae. Mawqle-eu tsawrhaq aqma uqma-anr tiqpov anrler nae tiqpov par yadaef lar laq Sanqpaq Yeqsur-or laer heulof-aer narhaq-euq mae. Sanqpaq Yeqsur-aq teulof maqngeur-a laer aernaeq mae. Shiqshaq-anr nae daefle-eu jeq-aq shiqshaq mae. Yawshawr saflar-anr nae daefle-eu jeq-aq yawshawr saflar mae laer, saflar mae laer heulof-aer aernaeq mae. Aermawf-eu nar, Sanqpaq Yeqsur aermawf-eu nar, nawr nawqma-euq uqma-anr tiqpov anrler-awr nae yadaef pov yadaef par le-eu laer maqya ghae-ar. Yawjeq majeq, nawr nawqma-euq uqma-anr tiqpov anrler nae par daefle-euq nmr lawr hawrjeq daefpar nya nmr lawr hawrjeq daefpar nya lawr khawf, shiqshaq taef mae laer aermawf nga. Armyav pov daefpar khawf shiqshaq taef mae laer teu hmq-anr aermawf maqngeur laer, aqgeu hmq-anr aermawf nga lar, nawq-euq nuima shir, nawq-euq nuima saflar shirkhaq taq-euq ghoer hmq-anr nawr tiqpov parya daefpov daefpar-eu mae laer, khoer-aq aqgeu jeq nga laer aer-euq nar, Sanqpaq Yeqsur nae lafyaq khoertav iqbax gharduq kamq shir-eu gar nawr hageuf-awr nae nawr jan-eu nar, nawq-euq saflar teu kakhof-eu jeq za-awr nae yawshuif tiqpov yadaef-eu mae laer aermawf-eu jeq pyeuf-eu mae. Haeq teu mae iqnymr, khoerngae daeflar ngae tiqjawr nawr saflar paw ghofdaef lar dzeur-eu mae. Aqyuif aqnyir-or, nawr jmq diqtaq-eu mawrhaw maqlaf iqnymr-or, yawjeq yawq-anr lawr. Nawr saflar paw ghofdaef lar dzeur-euq nar, jmq teu diqtaq-euq lof dur nga. Aqjox nga laer aernar, laer nga iqnymr. Erpersu deuvma 4 deuvzaq 30 aqjox-aer taq nga nar, Miqyaer-euq yawshawr saflar nuima cawv paq-aer taqmr. Miqyaer yawshawr saflar-anr ghoe-awr nawmaf-anr kakhof naeqlaf-eu arnan-euq gharduq jmq diqtaq-euq mae laer. Aqyuif aqnyir-or, jmq diqtaq-eu nar, aqsur-aq-euq nga laer siqlar mae lawr. Mrmyawq ghawqmyani jav khawfni jmq diqtaq-eu gar hawngae tiqjawr aqsur-aq-euq nga, aqgeu deuq nae lar-euq nga laer heulof mawrlar mae-awr. Nar yawshawr saflar, yawshawr saflar tiqpov ghofdaef lar-euq tsawrhaq de, jmq diqtaq-eu lof heulof mawrlar nga. Miqyaer hawngae tsawrhaq ghawqmyani jawr-eu gar yawshawr saflar paw nae tiqpov parbi ghofdaef lar-euq, saflar paw tiqpov ghofdaef lar-eu teu-aq, byacaevni jmq diqtaq-eu, jmq diqtaq-eu lof-aer heulof mawrlar nga iqnymr. Hae, teugar deur tsawrhaq tiq ghaq jmq diqtaq nga-awr narhawr teugar deur lawr. Hae, teugar teu-aq, teugar narhawr diqtaq teugar deur-aq, ngar lafbuiq-eu tsawrhaq ma, lafbuiq-eu ma laer heulof diqtaq nga iqnymr. Nar, nawq-euq saflar teugar teu Miqyaer hawlef ngae, Miqyaer-euq saflar ma laer jmq diqtaq-euq gar mawrlar nga. Miqyaer aqyawf yarkhaq dar-awr maqngeur nar, Miqyaer aqyawf sheuqkhof ngae, aqyawf tsawrhaq aqgeu ghaq nga, saflar khoerlar aqsur-aq-euq nga laer jmq diqtaq gar haw nga iqnymr. Haeq teu-aq nawr saflar paw ghofdaef lar-euq tsawrhaq pyeuf-euq mae. Khoerngae tiqjawr nawr siqnya lar-eu mae. Mirtsaq khoertav yawdaef daef teu-aq daqyan lof-aer taef nga laer, ngar mirtsaq khoertav yawdaef daef teu-aq tiqkhaer larkhaeq yadaef taef nga laer, aqyuif aqnyir-or, heugar aertaq-euq 2 Gawrliqtu deuvma 5 deuvzaq 17-anr, tsawrhaq tiq ghaq Kali-euq lafkhoer jawrlar-euq nar, aqyawf tsawrhaq yawshuif pyeuflar-euq mae. Aertaq, yawoer jeq dawqtawvluf bif-awr jir-awr dawqtawvluf yawshuif pyeuflar-euq mae laer, nawr mirtsaq khoertav yawdaef daef-eu teu, nawr saflar paw yawshuif tiqpov ghofdaef lar dzeur-euq nar, nawr yawoer ghaq lof-aer maqpar ghae-eu mae. Nuinoeq dawqtawvluf nawr par jir-eu mae. Nuinoeq taef maqngeur, daefjeq daefkawv deuq nawr parlar-eu mae. Aqjeq mirnae nga laer aer-euq nar, nawr yawsaflar paw ghofdaef lar dzeur-euq nar, Miqyaer nawq-anr tiqpov taef-aer nawq-euq saflar lafkhoer Miqyaer-euq dawq gaqnya lar-eu mirnae, Miqyaer-euq dawq aernaeq laf-eu mae. Nawr yaerbof gui ngae khawf nawr ghovshaw lar-eu mae. Nar nawr aqjox parlar nga laer aer-euq nar, dzeurlaf ngae nawr mqtav garkawv maqsiq nya, shiqbuir lanma garkawv maqsiq nya-awq, nawr siqnya lar-euq mae. Nawr dzeurlaf ngae mirtsaq khoertav jav-eu jeq-anr dawqpae taqtaq-aer daefluf ngae tiqjawr, iqnan nawr saflar paw ghofdaef lar dzeur-euq nar, nawr mirtsaq khoertav yawdaef daef-eu taq tiqkhaer larkhaeq taef nga, daqyan lof taef nga laer nawr siqnya lar-eu mirnae, mirtsaq khoertav jav-eu jeq-anr nawr dawqpae maqpar taq-euq ni daeflar-eu mae. Nawq-eu daefjeq daefkawv khawfni parlar-eu mae. Arnavni beugar nga laer aernar, teunavni beugar mae iqnymr. Mirtsaq khoertav jav-eu jeq-anr dawqpae taq-awr nae daef-eu tsawrhaq de, ghawqshar shaq-aer daefluf mae. Aqjeq mirnae nga laer aer-eu nar, tiq, pyurshuir jav mawf mae. Nyiq, aqcawq har jav-eu jeq jav mawf mae. Smr, aqcawq har byawq gha caer gha-eu jeq-anr byawq gha caer-a mawf mae. Aqjeq mirnae nga laer aer-euq nar, mirtsaq khoertav yawdaef daef-eu teu shir-euq nar, shir byov-eu mae. Mirtsaq khoertav yawdaef daef-eu teu shir-euq nar, hawjeq shir-euq nar, mq khoertav khawf maqsiq nya, shiqbuir lanma maqsiq nya mir-aer shir byov-eu mae. Tiqjeq gardanr maqtsoeq mae. Teumirnae mirtsaq khoertav yawdaef daef ngae, daefpoeq maqngeur-aq, dzaqpoeq maqngeur-aq, mirtsaq khoertav yawdaef daef ngae, byawq gha caer gha maqngeur-aq laer khoerlof noeq-eu baqdanae, mirtsaq khoertav-anr dawqpae taq-awr nae daef-eu mae. Tiq, byawq gha caer gha nyani-aq pyurshuir ya jav beu. Yawqjeq navluf maqjav nar, maqbyawq maqcaer gha nya beu. Nar teumirnae mirtsaq khoertav jav-eu jeq-anr dawqpae taq-ir mae. Nar nawr saflar paw tiqpov par ghofdaef lar dzeur-euq nar, nawr garkawv teu-anr taf laer byaerdzae nya-eu mae. Miqyaer nawq-anr maeqpar naeqlaf-eu mae. Aqjeq mirnae nga laer aernar, mirtsaq khoertav yawdaef daef teu-aq nawq-anr khoerlof bidaef maqngeur laer, daqyan lof taef mae, tiqkhaer larkhaeq nar ya ghofler mae de laer nishawq jov pyeuflar laer maqsiq nya ler-or. Nawr iqnan nae dawqpae taq-awr nae, yawmuiq jeq dawqpae taq-awr nae daefpov daefpar-awq. Haeq ba mq khoertav jav-eu jeq-anr dawqpae taq-awq laer nishawq ya ghoflar maqsiq nawr, sarpaeq ya ghoflar maqsiq nawr laer Miqyaer aqdui ha-anr aernaeq laf-euq mirnae, nar teumirnae daefjeq daefkawv deuq parlar-awr nae, arhuba aqcawq-anr iqbax maqpyaeq nya-eu deuq-aq pyaeq nya, arhuba lo taef geufmawf-eu deuq, lo taef geufmawf, nymr taef, nymr yawhuiq geufmawf, lo geufmawf, khoerjeq geufmawf khawfni byaerdzae nya lar-eu mae. Haeq teu navni beugar-eu mae. Haeq gar hawma. Teu-aq saflar paw ghofdaef lar-euq, saflar paw ghofdaef lar dzeur-euq nar, aqdui ha Miqyaer-euq zaq pyeuflar-euq mae. Miqyaer-euq zaq pyeuflar-eu nar, Miqyaer-euq zaq-anr geurni yadaef-eu mae. Haeq gar aertaq-euq, heulof-aer taq mae. Lormav deuvma 8 deuvzaq 14 lafkhoer, Miqyaer-euq saflar khar sheuqghae-euq tsawrhaq Miqyaer-euq zaq mae laer, uqshoe ba aer ma lawr. Saflar teu maqghofdaef lar khoerkeuv-aq, nawr Miqyaer-euq zaq maqpyeuflar siq. Saflar teu maqghofdaef lar nar, nawq-anr Miqyaer maqsheuqghae nya nga. Miqyaer maqsheuqghae-euq nar, nawr-aq Miqyaer-euq zaq maqpar ngeur-a, naef-eu zaq pyeuf-eu nga. Haeq gar aer beu, Lormav deuvma 8 deuvzaq 14-aer taq-eu, Miqyaer-euq saflar khar sheuqghae-eu tsawrhaq Miqyaer-euq zaq mae. Tiqdawq aer-eu nar, Miqyaer-euq saflar maqsheuqghae-eu tsawrhaq khoer-aq, Miqyaer-euq zaq maqngeur-a laer aermawf nga lawr. Nar teumirnae, Miqyaer-euq saflar sheuqghae nyani-aq, nawr saflar jeq ter ya ghofdaef lar-eu mae. Ghofdaef lar dzeur-eu nar, nawr Miqyaer-euq zaq pyeuflar shaw mae. Miqyaer-euq zaq pyeuflar-eu nar, Miqyaer-euq daefjeq daefkawv aqjox ghae-a. Miqyaer-euq zanrtaq khoftaq aqjox ghae-a. Miqyaer nawq-anr aqjeq aqjox bidaef mawf-a. Nawr mirtsaq khoertav yawdaef daef-eu teugar teu aqjox yadaef-a. Mirtsaq khoertav yawdaef daef ngae nawr aqgeu jeq-anr dawqpae yataq la laer Miqyaer nawq-anr maeqdaef laf mae. Nar nawr Miqyaer-euq zaq-anr geurni daefnya-eu mae. Ngar-aq Miqyaer-euq zaq ma laer aerkhawf ni, iqdaeq iqcaer taef jav. Nawr Miqyaer zaq ma laer aer teugar teu arcuiv yapyaev tser hawlar-eu jeq nga. Miqyaer zaq ma laer aer-awq ni pyurshuir myawqganq-anr taer gaq nar, nawr arcuiv yasar sawrlar-eu nga. Nawr Miqyaer zaq ma laer aer teu aqdir aqmar Miqyaer zaq ma laf laer. Nawr Miqyaer zaq ma laer aer-awq ni maqnyir taer sheuqsheu can nar, khaqmiq taer sheuqsheu can, hawjeq khaqmiq taer sheu nar, nawr shar sawrlar jeq nga. Nawr aqdir aqmar Miqyaer zaq ma laf laer. Hawr-eu nawr Miqyaer zaq ma laer aer-awq ni yakhawf yapir taer dawrdawr can nar, nawr Miqyaer zaq ma laer nawr arcuiv sar sawrlar jeq nga. Ngar heulof-aer narhaq nya de. Heugar deuq-anr boftaq-eu, Lormav deuvma 8 deuvzaq 14-anr aertaq-eu, Miqyaer-euq saflar khar sheuqghae-eu tsawrhaq Miqyaer-euq zaq mae laer aertaq mae. Nawr Miqyaer-euq zaq ma laer aernae nawr jirbaq taer dawrdawr can, yakhawf yapir taer dawrdawr can, yawshawr saflar nawq-anr yakhawf yapir dawr-ir-eu jirbaq dawr-ir-eu laer sheuqghae-a laq? Ngar tiqpov narhaq nya. Maqsheuqghae-a. Yakhawf yapir yapir yabar dawr-ir-awq laer sheuqghae khoer-aq, naef-a. Naef-a de. Khaqmiq shoer-awq laer sheuqghae khoer-aq, naef-a de. Miqyaer-euq saflar khar sheuqghae tsawrhaq Miqyaer-euq zaq mae laer taq. Nar mirnae Miqyaer-euq zaq Miqyaer lof-aer daef-awr, Miqyaer-euq saflar khar sheuqghae lof-aer daef mae. Miqyaer-euq saflar aqjox-aer sheuqghae nga laer nar, tiq, yakhawf yapir taqdawr de. Yakhawf yapir dawr nar, nawq-euq mawrdo coeq-awr nawq-anr guiqlanq maqpyeuf-a. Hawr-eu nawq-euq jawr-eu dawqpae tsawrhaq-anr khawfni guiqlanq maqpyeuf-a. Aqcawq sanqtiq tif nga. Iqbax pyeuf nga teu-aq laer nawq-anr sheuqghae naeqlaf. Jirbaq taqdawr te laer jirbaq dawr yaef nar, nawq-euq mawrdo-anr maqmuiq-a. Jirbaq dzae dawr nar nawq-euq mawrdo-anr maqmuiq-a. Shaqsanq saqpawf cawv-ir-a. Jirbaq dawr yaef nar, nawr iqdaeq iqcae dovlar. Jirbaq dawr yaef nar, laeqlar calar. Jirbaq dawr yaef nar, nuima huiqlar-awr nae aqcawq-anr lavtanq lar nar. Jirbaq dawr yaef nar, nawr lorkeu ngawq-awr nae ir nar haeq lorkeu ga-ir-a. Jirbaq dawr yaef nae can nar, nawr lo tae nae can nar haeq nawr aqcawq-anr tanq-ir nar aqcawq tiqjeq maqlaeq gar, aqcawq par ga saef-a. Tsawrhaq-anr saef jeq pyeuflar laer, yawshawr saflar nawq-anr heulof sheuqnaeq laf. Teumirnae nawr yakhawf jirbaq maqdawr-a. Nawr Miqyaer zaq ma laer aer gar nae yakhawf jirbaq dawrluf nar, yawshawr saflar nawq-anr maqsheuqghae luf-a. Yawshawr saflar maqsheuqghae luf nar, nawr Miqyaer zaq maqngeur-a laer Miqyaer dawq heulof-aer taq-euq mae. Nar mirnae, nawr Miqyaer zaq ma laer aer gar nae yakhawf yapir dawrdawr-aer jirbaq dawrdawr-aer can can-aer khaqmiq sheusheur can nar, de, nawr yawshawr saflar nawq-anr jirbaq dawrdawr-aer khaqmiq sheusheur can can-aer can-awq laer yawshawr saflar ngaq-anr heulof sheuqghae mae laer aer, nawr teulof aermawf-eu mae. Nawr teulof aermawf-eu mae. Aqjeq mirnae ngar heulof aer nga laer nar, Miqyaer-euq saflar khar sheuqghae tsawrhaq Miqyaer-euq zaq mae laer aertaq beu gardeuq. Nar nawr jirbaq dawrdawr can-eu teugar teu, nawr yakhawf yapir dawrdawr can hawr khaqmiq sheusheur-aer kharngeur jeq janr janr can-eu teugar teu, ngar Miqyaer-euq zaq ma laer aernar, yawshawr saflar nawq-anr sheuqghae luf-a aermawf-a de nawr. Nar nawq-anr heulof aermawf nar, nawr Miqyaer-anr yarkhaq dar-eu jeq pyeuf-a. Yarkhaq bidar-eu jeq pyeuf-a. Aqjeq nga laer nar, ngar yakhawf dawr-ir yapir dawr-ir teu nawr nawq-euq saflar sheuqghae maeq-awr Miqyaer-eu laer heulof aermawf-eu jeq pyeuf-a. Nar-eu mirnae, iqnan Miqyaer-euq zaq pyeuflar dzeur-euq nar, nawr Miqyaer-euq daefjeq daefkawv, Miqyaer-euq zanrtaq khoftaq siqnya ni, yawshawr saflar nawq-anr sheuqghae naeq-a mae. Yawshawr saflar nawq-anr sheuqghae naeq-aq mirnae, nawr daeftsaq nya lar-eu mae. Ngar arhu yakhawf yapir dawr-euq tsawrhaq ma. Yabar khawfni dawr ma. Tiqnan gar ngae ngar ngaq saflar daeflar-awr, yawshawr saflar ngaq-anr sheuqghae mirnae, dawqtawvluf ngar byaerdzae nya lar ma. Dawqtawvluf, yakhawf maqdawr, jirbaq maqdawr, yapir maqdawr, jeqgaf jeqka maqmuiq jeq maqmr, aqcawq dawqdoer maqngaeq, aqcawq nae daeq cae maqjav. Miqyaer ngaq-anr khoerlof maeqnaeq-a mirnae, yawshawr saflar ngaq-anr khoerlof sheuqghae mirnae, iqnan ngar khoerlof daef nya lar ma. Nar ngar mirtsaq khoertav-anr dawqpae taq-awr nae maqdaef. Aqjeq mirnae, ngar mirtsaq khoertav yawdaef daef-eu teu-aq, daqyan lof-aer daefluf taef ma. Tiqkhaeq larkhaeq taef mae. Nishawq sheuqkhof maqsiq, sarpaeq sheuqkhof maqsiq, paeqzar sheuqkhof maqsiq, nishawq sheuqkhof khawfni laqkhaq caertavni, guv jeq maqjavni, tiqbyan tiqlof laqkhaq caertavni, Miqyaer maeqshi yawf ler peuq ma. Nar-eu mirnae, iqnan nuikhanr shir mya nga. Ngar iqnan heulof-aer maqsiq nya larni, yakhawf yapir jirbaq dawr aqcawq nae iqdaeq cae jav nmr, nishawq yashir nmr, ngar arnavni yaguf lar maqsiq. Ngar Miqyaer zaq mae-aq ler heu, Miqyaer jawr yajawr ler mae-aq ler heu laer noeqkanr dan-eu mirnae, aqyuif nyi-or, Miqyaer-euq yaerbof yaerdawq-anr dawqtsuif puilar ngae, heulof mawrlar mae aqyuif nyir de. Miqyaer-euq saflar khar sheuqghae-eu tsawrhaq Miqyaer-euq zaq mae laer aer-eu lof-aer, Miqyaer-euq saflar nawq-anr jirbaq dawr-ir, yakhawf dawr-ir, khaqmiq sheu-ir, aqcawq iqdaeq cae bijav-ir laer maqsheuqghae-a. Maqsheuqghae-eu mirnae, Miqyaer nae sheuqghae-euq maqngeur-a. Heulof ghae-eu jeq mr-ir-eu tsawrhaq Miqyaer maqngeur nar, tiqjeq jawr taef mae. Naef saqdaq sheuqghae. Nar-eu mirnae iqnan yawshawr saflar nae, Miqyaer-euq saflar nae khar sheuqghae-eu tsawrhaq Miqyaer-euq zaq mae laer aertaq mae. Yawshawr saflar nae maqbi sheuqghae-eu tsawrhaq Miqyaer-euq zaq maqngeur-a laer aernya-eu mae. Nar teumirnae, yawshawr saflar nae sheuqghae tsawrhaq nga laq, maqsheuqghae tsawrhaq nga laer nar, daefjeq daefkawv-anr hawnya-euq mae. Mrjeq sharkawv-anr hawnya-euq mae. Mrjeq sharkawv-anr hawnya-euq mae. Yawshawr saflar nawq-anr maqmuiq jeq mr-ir laer maqsheuqghae-a. Yorhaq deuvma 14 deuvzaq 18-anr heulof boftaq mae. Ngar nawmaf-anr murtsoeq aqnmr lof-aer maqbyaerdzae yaf. Ngar nawmaf jawr-eu gar oe ma laer aer mae. Sanqpaq Yeqsur aqyawf de, aqdui ha-anr heulof-aer naeqlaf-euq mae. Ngar ghofdav ler dzeur-euq nar, ngar nawmaf-anr murtsoeq aqnmr lof-aer maqbyaerdzae yaf. Ngar nawmaf jawrgar oe ma laer aer teu-aq, yawshawr saflar-anr bi oe gar aer-eu mae. Aqdui ha-anr bi sheuqghae le gar, bi sheuqghae le teugar teu, aqdui ha-anr bi cawba-eu mirtsaq khoertav yawdaef daef-eu teu daqyan lof-aer tiqkhaer larkhaeq taef-aer daef-eu teugar teu maqya ngaer ni, maqya ngaer ni, mirtsaq khoertav-anr dawqpaeq taqtaq-anr maqdaef ni, mq khoertav-anr dawqpaeq taq-awr nae daefnya ni, daqyan lof-aer taef ma, Miqyaer-euq zaq ma laer ngaer-euq nar, mirtsaq khoertav-anr dawqpaeq taq-awr nae daef-ir-eu mirnae, Miqyaer aqdui ha-anr yawshawr saflar bifnaeq laf-euq mae. Sheuqghae luf mae, aqdui ha-anr yawqnan navluf. Teumirnae Miqyaer aqdui ha nae jawr nae aqdui ha-anr sheuqghae luf mae. Murtsoeq aqnmr lof-aer maqbi jawr yaf. Aqyuif aqnyir-or, haegar haw ma. Beqtuvluv sanqbof aertaq-euq, Beqtuvluv heulof-aer taq nga. Ngar-aq, Yeqsur Kali-euq ghaqkhaer Beqtuvluv ma. Boqtuv, Gaqlaqtiv, Gaqbaqdawrni, Aqsir hawr-eu Beqtuvnir-anr jawrbyav taq-eu deuq-anr sanqbof heupur bofanr lef-euq ma laer heulof-aer taq mae. Aqjox-aer aqjeq aqjox-aer bofanr lef nga laer aernar, heulof bof-eu taq mae. Ngar zawr gaq-eu aqyuif aqnyir deuq-or, nawmaf aqcawq mirkhanq-anr jawrnaq mr-awr, jawrzar sharpov luf-eu daqyan taef mae. Ngar nawmaf-anr heulof-aer shar-eu ma. Nawmaf-euq nuima saflar-anr guirdeuv deuvluf-eu shiqshaq-euq nuikhanr byaerdzae yaf-awq laer heulof-aer aertaq mae. Nar-eu mirnae, Beqtuvluv aqdui ha-anr aernoeq naeqlaf-euq mae. Aqdui ha doedoe gha gar mirtsaq khoertav jawrbyav taq-eu deuq-anr bofnaeq laf-eu jeq pyeuf-eu mae. Aqduimaf mirtsaq khoertav yawdaef daef taq daqyan lof-aer taef mae. Tiqkhaer larkhaeq jawrnaq mr-awr jawrzar sharpov luf-eu khoer taef mae laer, jawrnaq mr-awr laer nar gardeuq-anr mirtsaq khoertav ngar yaerdawq khawqnymr heu tsanr jawrnaq mrluf ma. De, ngaq-euq jawrzar nar aqgeu deuq nga laer nar mq khoertav ma. Ngar gawrdeuq-anr povluf ma. Nar-eu mirnae, iqnan mirtsaq khoertav yawdaef daefluf teugar teu-aq, jawrnaq de mr-awr jawrzar sharpov luf-eu daqyan taef ma laer, daqyan taef mae laer heulof-aer aernaeq laf-eu mae. Teumirnae, aqdui ha-anr murjur jur lar-eu, aqdui ha-anr maerjuir juir lar-eu jeq-anr byaerdzae yaf-awq. Shiqshaq-euq nuikhanr byaerdzae yaf-awq laer heulof-aer aernaeq laf-euq mae. Teu-aq saflar paw-anr guirdeuv deuv-eu jeq pyeuf-eu mae laer, aqdui mirtsaq khoertav yawdaef daef-eu daqyan lof-aer taef ma laer, mirtsaq khoertav doedoe gha gar cancan jawrluf-eu daqyan lof-aer taef ma laer aermawf-eu jeq pyeuf-eu mae. Aqyuif aqnyir-or, nar-eu mirnae, ngar aqyuif aqnyir-anr ghaq heulof-aer bifnaeq mawf mya de. Aqyuif aqnyir-or, heujawr-aq, aqdui mirtsaq khoertav yawdaef daef-eu taq, hawjeq yawdaef daef taq daqyan lof-aer taef ma laer aer-eu gar tafler-awr nae, Miqyaer-euq zaq pyeuflar-euq ma laer aer-eu deuq-anr dzaw ma. Aqkar jawr nar, nawr Miqyaer-euq zaq pyeuflar dzeur-euq nar, Miqyaer-euq zawqjir lafkhoer de, mqtav mirkhanq-eu zaq pyeuflar-euq mae laer. Nawr ardanq bae-euq jeq nar de, saflar paw ghofdaef lar-euq nyiq jeq tiqjeq nar, Miqyaer-euq zaq pyeuflar shaw mae. Miqyaer-euq zaq pyeuflar shaw nar, nawr Miqyaer-euq zawqjir-anr jawrlar-euq mae. Mqtav mirkhanq-eu zaq pyeuflar shaw-euq mae laer. Aqkar jawr nar, aqkar jawr nar, awr jeq yaerbof dzaw arjawr mirnae lar maqdan-a siq. Dzar tiqjawr de, dzar tiqjawr nar, Miqyaer-euq zawqjir-euq lafkhoer mqtav mirkhanq-eu zaq pyeuflar shaw-eu mae laer, aqdui ha mqtav mirkhanq-eu zaq pyeuflar shaw mirnae, yawdaef aqjox yadaef-a, mqtav-euq mirkhanq-anr zaq lof-aer aqjox yadaef la laer tiqpov par dzaw lar ma. Aqyuif aqnyir-or, nymrcif nar dzawdeuv nyiq-anr larkeuv dzeur ma de. Aqdui mirtsaq khoertav yawdaef daef-a, daqyan lof-aer taef ma laer aer garkawv-anr tafler-awr nae, ardanq bae ngae pov nar, paw khof-ir nya mae aqyuif aqnyir de. Saflar paw ghofdaef lar-euq, saflar paw ghofdaef lar dzeur-euq nar, nyiq deuv tiqdeuv de nymrcif dzawgeuf-eu nar, Miqyaer-euq zaq pyeuflar-euq ma laer. Miqyaer-euq zaq pyeuflar shaw-eu nar, nawr Miqyaer-euq zawqjir-euq lafkhoer yajawr-eu mae. Zawqjir-euq lafkhoer jawr-eu khoer aqjox yajawr la laer, aqdui ha tiqkawv lof-aer dzawgeuf lar ma. Aqyuif aqnyir-or, mirtsaq khoertav yawdaef daef-eu teu daqyan lof-aer taef mirnae, aqdui ha yawmuiq paq-aer noeqbeur lar-awr nae, noeqganr lar-awr nae daef-awq laer heulof-aer kurcawq ma. Aqyuif aqnyir-or, nymrcif-aq ngar gardeuv-anr nae aryamq teumyav nae nar, naq ma laer heulof-aer noeqtaq ma. Aqyuif aqnyir-or, ngar aryamq heumyav myav-anr maqpar yur ma de. Teumirnae aqyuif aqnyir-anr heulof-aer kurcawq mawf mya. Aqduimaf mirtsaq khoertav yawdaef daef-eu teugar teu, aryaer huiqdzaeq dzaeq-eu jeq-aq, Miqyaer-euq yaerbof yaerdawq aqjox aertaq nga laer haw-awr nae, aqdui ha Miqyaer-euq yaerbof yaerdawq nae bisheuq ghae-awr, Sanqpaq Yeqsur nae bi oe-euq yawshawr saflar nae aqdui-anr bisheuq ghae-eu teu tav maqmuiq-a laer, teu tav muiqdzaeq-eu maqpar jav-eu nga laer heulof-aer aernaeq mawf mya. Aqjeq mirnae ngar heulof-aer aer-eu nga laer nar, mirtsaq khoertav yawdaef daef-eu teugar teu gardzaq garkawv yatanq puq hawr-eu de, gardzaq garkawv tanqpuq taef maqngeur. Aqdui ha pyurshuir myawqganq khawfni maqjav ni laer yashaq mirnae, nanr nae pyurshuir yapov dzaqdzaq dawrdawr yapov mirnae nar, yawjeq majeq aer ngae, Miqyaer maqsiq nya-eu tsawrhaq deuq-aq, pyurshuir pov gar taef laejae mae lawr. Aqjeq mirnae pov laejae nga laer aernar, aqcawq lof-aer nymr javlarni, aqcawq lof-aer lo javlarni, teujeq javlar maqmuiq nga laer aermawf maqngeur iq de. Javlar yawmuiq mae. Miqyaer nawq-anr bifnaeq mae nawq. Aerlawr khawfni, aqdui-euq nuima teu, teujeq taef geufmawf-awr nae teujeq taef pov-ir nar, aqdui ha-anr nuisar of-eu khoer maqjav nga iq nymr. Nar, nuisar of-eu khoer maqjav nga. Nar, aqdui ha mirtsaq khoertav yawdaef daef taq daqyan lof-aer taef nga, tiqkhaer larkhaeq daef taef nga laer aer nar, nawr nymr teunav nar maqmuiq khawfni nuikhanr shir lar. Lo teunav nar maqmuiq khawf nuikhanr shir lar. Aqjeq mirnae tiqkhaer larkhaeq-anr maqya jawr mirnae, mqmaq maqbyav zarzir zif-eu jeq maqngeur mirnae, ngar gardeur teumyav ni ngaeqlaf taq, pyurshuir jav-eu maqmuiq nga laer aermawf maqngeur, nymr nymrma jav-eu maqmuiq nga laer aermawf maqngeur. Aerlawr khawfni teujeq-anr dawqpae taq-awr nae maqya daef-a laer, teujeq-anr dawqpae taq-awr nae daef nar, aqdui ha nuisar of-eu jeq maqjav laer heulof-aer aernaeq mawf mya laer, heulof-aer ghaq bifnaeq mawf mya laer heulof-aer aermawf le. Aqyuif nymr haeq gar arsaq saqma ngar guiqlanq shar-awr nae nar, dawqcar tiqbymr narhaq-awr nae heulof-aer ghawq ma iq nyir de. Aqda Miqyaer-or, nawq-euq guiqlanq jaceuq ma. Guiqlanq huiqmya Aqda Miqyaer-or, nymrcif haeq tiq yamq lafkhoer heugar ya anrlar-awr nae, mirtsaq khoertav yawdaef daef-aq daqyan lof taef ma laer aer-eu garkawv-anr tafler-awr nae ya dzawgeuf lar ngae tiqjawr, Aqda Miqyaer-or haeq, nymrcif ngamaf ya dzawgeuf-eu ma. Teumirnae Aqda Miqyaer-or haeq, ngamaf gardeuv-anr mirtsaq khoertav yawdaef daef ngae, nawq-euq zaq pyeuflar-awr nae, mq khoertav jav-eu jeq-anr hawtsov taq-awr nae daefnya ni nawr jawr nae sheuqghae naeq siq. Haeq gardeuv-anr Aqda Miqyaer-or, tiqghaq navnav mirtsaq khoertav yawdaef daef-eu daqyan lof-aer taef-a laer maqsiq nyani, Aqda Miqyaer-or haeq, mirtsaq khoertav jav-eu jeq-anr dawqpae taq-awr nae daefluf ngae tiqjawr, Aqda Miqyaer-or, nawr aqyawfmaf-euq nuima lafkhoer nawr nawq-euq yaerbof yaerdawq yagaq-eu teugar teu yur-awr nae aqyawfmaf nuima lafkhoer nawr gar mrnaeq lawr, bi uvsiq bi uvshaw lawr, nawq-euq mqtav mirkhanq-eu garkawv panmaeq naeq lawr. Aqda Miqyaer-or, gardeuv narhaq luf-eu tiqghaq navnav noeqshaq noeqzanq-eu jeq jav nar khawfni nuisar of-eu jeq bifnaeq lawr. Nargawr-eu jeq jav nar khawfni jawrmuiq jawrsar bidov-ar lawr. Sanqpaq Yeqsur tsawrmyanr uqmov jawrsar bidov-ar lawr. Gardzaq garkawv javluf-awr, gardzaq garkawv khoer maqshawq nyani, shawq-eu garma maqmawr, shawq-eu garma maqmawr ni maqshawq nyani jawrluf nar khawfni, Aqda Miqyaer-or haeq, nawr aqyawf-anr zaqsiq tsawrganr bifnaeq-awr nae, gardzaq garkawv khoer shawq nyani khawfni nawr aqyawf-anr sheuqghae naeq lawr. Dawqtawvluf Sanqpaq Yeqsur tsawrmyanr ghoer shar ma. Aqmeq, aqmeq. Aqyuif nymr gardeuv nae nar arsaq saq ma de, dawqcar tiqbymr narhaq-awr nae arsaq saq ma. Tiqkawv lof-aer narhaq ir kar-eu yawqghaq navluf-anr Miqyaer bosav de.